Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta. Sahat ma hita sadari on tu goar ni minggunta, Minggu Kantate. Na marlapatan, endehon ma di Jahowa ende ni hita. Endehon ma di Jahowa ende ni hita. Molo dibege hata marende, halak Batak do salah satu suku na adong di Indonesia on na malo marende. Salah satu suku yang pintar, malo marende. Hampir sude do halak Batak malo marende. Tarlumobi ma amade. Selama di Maligas on hami, molo dison na tabuat hubege molo marende di hami. Songon i nama tau. Apalagi molo naung masuk saotik tuak i, tung ias suara i. Pintor ditarik muse do, baen lagu lima i, pintor parlima do i, ndang partolu i. Baen lima na i, pintor ditarik muse do lagu na marlagu na i, aha do i, didok na i. Kecewa do au i, pe tarida ma ura-ura. Buku na i mangarit lagu i, buku dia tidak. I do ma jago ni halak Batak. Pintor parlima. Tapi molo ditogihon eta ma marende di punguan nama. Huboto marende amang, hamu ma jo. Na maol diajak ama marende. Alai molo diajak mamotong, tong do maol. Molo na songon dia, jolo dipaima-ima, jolo masak asa ro. Jadi memang tung maol. Tapi molo hubege marende songon i na tabungan. Tingki baru-baru ro hami so. Godang do punguan ama na marende. Godang. Sampe mangulon seragam alani jago. Hape sonari tinggal piga nama ama i na marende. Olo ma sipata, hami na dua olo ma ari Jumat malam, mas pangonota do amang Siparengan on. Olo do amang, ro do dongan on. Hape nga tabolus sasiantar, bahkan molo ro pe udan dibolus hami. I ma goar ni minggunta, Minggu Kantate, mangendehon ende na imbaru. Songon dia do mangendehon ende na imbaru haroa? Ingkon baenonta do ende na imbaru, ndang pola ingkon ciptaononta ende na imbaru. Apalagi naposo ate. Molo didokkon, apa lagu yang terbaru sekarang, pintor hatop do i si naposo. Aha didokkon lagu na baru sonari? Statue, statue, inna kan? Ndang i. Ende na imbaru artina marende sian roha na imbaru. Roha na imbaru, na ipaimbaru Debata. Ai tiap hari do hita, ganup tingki do hita dipaimbaru Debata. Ganup tingki. Alana ganup tingki do disesa dosa. Jadi, taendehon ma antong ende puji-pujian tu Debata marhite rohanta na imbaru. Songon dia do mangendehon marhite roha na imbaru on? Taresapi antong angka ende puji-pujianta i na adong di buku ende i. Taresapi jo, tahilala jo, songon dia do na nihalalani pengarang ni lagu Buku Ende. Ndang na asal diendehon pengarang Buku Ende on i. Ende puji-pujian Daud na adong di Buku Ende. Na dihilala do songon dia Debata di bagasan ngolu. I do umbahen na boi dituishon ibana lagu i na adong di Buku Ende. Jadi ingkon i do dapot rohanta songon dia Debata di bagasan ngolunta. Songon dia ibana mandongani hita, songon dia ibana manggogoihon hita, songon dia ibana mangapuli hita, songon dia ibana mamasumasu sude. Ingkon jala ingkon adong ia sian Buku Endenta i, ende hasolongan. Boha, nunga adong sada ende sian Buku Endenta i na gabe hasolonganta? Boha, husungkun ma jo. Adong do? Aha ma jo, mangalusi sada, aha ma ende hasolonganmuna na adong di Buku Ende? Luar biasa. Molo marende amang, iendehon i pasti margogo amang mangulahon angka ulaon, kan i do, Amang? Boasa ma huboan ingkon adong ende hasolongan? Artina, di na ro arsak tu hita, di na ro sitaonon tu hita, di na ro angka parsahiton tu hita, molo taendehon ende hasolonganta i, gabe margogo hita. Margogo hita mangalo angka na ro tu hita, parsahiton, sitaonon, persoalan. I do umbahen na hudok ingkon adong ende hasolonganta sian, asa tongtong margogo hita di bagasan. I ma na pinangido ni minggunta, Minggu Kantate. Jadi, nunga tajaha turpuk jamita di hita, i ma sian Ulaon Apostel 11, sian ayat 1 sahat tu ayat 2. Taida nangkin disi dibalai na porsea sian Jahudi i si Petrus. Dibalai. Boasa dibalai? Didok di ayat 2 i. Di ayat 3 i didok, bongot do hape tu angka halak na so marsunat, jala rap mangan do ho dohot nasida. Boasa dibalai ibana? Boi ma i tajaha sebelum turpukta on di bindu 10. Boi ma annon tajaha di jabu, i do asa dibalai angka na porsea sian Jahudi si Petrus. Jala dialusi ibana ma di ayat 4 i, jala jojor do dipatorang ibana sian mulana. I ma uju na martangiang ibana di huta Joppe. Dung na martangiang i ibana, didok disi di ayat 5 i, diida ibana di bagasan tondina mijur sada inganan na bidangna maropat suhi, tartantan sian ginjang sahat tu jolona. Artina sian banua ginjang sahat tu jolona opat suhi. Jala diida ibana sude disi angka binatang siopat pat na adong di tano on. Ndang holan i, angka binatang na marjiur pe adong disi, dohot pidong na martonga-tonga langit. Diida ibana disi sude. Dipatarida Debata. Jala dibege ibana soara mandok tu ibana. Di ayat na pitu, ayat 7 i didok, hubege ma soara mandok tu ahu, Hehe ma ho Petrus, seseati ma, prangak ma. Alai ningku ma, tong da Tuhan, ai ndang dung hudai na ramot manang na so ias. I ma didok si Petrus. Ala memang halak Jahudi ndang sembarangan pamangan angka sipanganon. Boi do i idaonta di 3 Musa manang di Ulangan. Angka dia na boi dipangan halak Israel, jala dia na so boi. Jala tanda ni halak Israel, i ma ingkon disunat ma angka baoa molo na nunga marumur 8 ari. I do sunat ni halak Jahudi, ndang sunat ni agamo ni donganta da. Molo sunat ni agamo ni donganta, dung SD pe boi do disunat. Jadi molo sunat ni halak Jahudi, 8 ari poso-poso. Jadi i do dibahen Debata perbedaan ni bangso Israel dohot angka bangso na lain. Jadi angka bangso na lain on didok nasida ma bangso sipelebegu. Jadi di luar ni Jahudi didok halak Jahudi do bangso sipelebegu. Jadi halak Kristen manang naung mambege manang naung manjalo Jesus di bagasan ngoluna, tongtong dope nasida mangkilala holan nasida do na ditobus ni Tuhan Jesus. Merasa nasida holan nasida do na berhak ditobus Jesus. I do umbahen na dibadai nasida apostel Petrus i di ayat na paduahon i. Didok di ayat 3 i muse, bongot do hape do halak na so tarsunat. Jala rap mangan ho do halak sipelebegu. Boasa? Nangkin dung dibege si Petrus suara i na mandok, seseati ma, pangan ma, artina partanda do di si Petrus on, ndang marimbar halak Jahudi dohot na so halak Jahudi. Ndang marimbar be di bagasan Tuhanta Jesus. Ndang marimbar be. I do umbahen na dipatudu tu si Petrus nangkin di bagasan na sian tampang i, sian banua ginjang i, angka binatang i, didok seseati ma, pangan ma. Alai na molo ibana, ala didok bahasa Indonesia na haram ini. Hape didok Debata, unang, di ayat na hera, unang ramut do naung niasan ni Debata. I ma didok Debata tu si Petrus. Unang ramut do naung niasan ni Debata. Artina, di tingki na mangkatai hami sermon resort na di ari na lewat, hudok ma disi, on ma ayat na mambahen hita halak Kristen boi mangallang betul. On. Artina, sude molo naung niasan ni Debata, ndang boi dohononta ramut. Ndang boi dohononta be. Jadi ndang adong be anggo sipanganon na ramut di jolma. Angka siihuthon Jesus, ndada yang haram. Jadi aha pe na pangan, unang pola mabiar hamu. Dilehon jolma do tu hamu jagal lulung, unang mabiar hamu. Jalo hamu, alai jolo martangiang hamu, asa diias Debata. I do na didok na dison. Ingkon jolo tatangiangkon, asa ias dipasupasu Debata. I pe baru ma ndang ramut be. Alai molo tajalo i, pintor taallang alai ndang martangiang hita, haram do tong. Ramut do tong. Artina ingkon jolo tapasahat tu Debata. I do, molo adong mandokkon sian dia ayatna halak Kristen boi mangallang B2, on ma ayatna. Dipatudu tu si Petrus. Sude na adong disi jala didokkon seat allang. Rana ninna. Artinya, bagi orang Kristen tadi, didokkon Tuhan Jesus ndang na masuk sian pamanganta i na gabe mambahen hita mardosa, alai na haruar sian pamanganta i. Jadi bagi orang Kristen tak ada yang haram untuk dimakan, tetapi yang keluar dari mulutnya yang jadi haram. Angka hata na so hata na tapakaluar i do na mambahen hita gabe haram. Jadi hati-hati angka halak na jotjot mandok hata na so hata, ibana ma halak haram. Jadi molo siihuthon Jesus, ingkon tajaga do pamanganta, ndang manjaga naeng sipangatonta, alai tajaga aha naeng kaluar sian pamanganta. I do anggo siihuthon Jesus. Jala dung tolu hali didok Debata tu si Petrus, sampe tolu hali didok seati, pangan ma, alai ndang olo si Petrus. Dung i ditarik ma muse tu ginjang. I pe pintor ro ma tolu halak mandapothon si Petrus, na disuru ni sahalak sian Kaisarea. Ise ma i na manuru i? Di bindu 10 ma i boi taida. I ma sada letnan sian Romawi na margoar si Kornelius. Jala si Kornelius on sahalak Romawi na mabiar tu Debata. Na serep mangolu jala na tongtong jonok tu Debata. Dipangkulingi surusuruan i ma si Kornelius asa disuru halak mandapothon si Petrus tu huta Joppe. Jadi surusuruan do mandok si Kornelius asa disuru pasukanna manjou si Petrus di huta Joppe. Jala pajumpang ma dohot si Petrus, ndang leleng dung tingki na diida ibana na ro sian banua ginjang i, na niidana angka binatang opat-opat dohot binatang na marjiriri. Dung ditarik tu ginjang, pintor dibege ibana ma adong tolu halak manuntuti inganan nasida. Jala didok Tondi Porbadia i tu si Petrus asa dohot ibana laho dohot na tolu halak i manjumpangi, i ma si Kornelius sian Kaisarea. Jala sahat do ibana tusi, jala marjamita do si Petrus disi, jala songon didok Tondi Porbadia tu na adong di inganan i. Songon Tondi Porbadia na parjolo sahat tu nasida uju di ari Pentakosta. Jadi songon dia Tondi Porbadia songgop tu angka siseanna i di ujung Pentakosta, songon i ma tong songgop tu si Kornelius na sian Kaisarea i. Jala dipatorang ibana ma i tu halak Jahudi nangkin na mambadai ibana, ala rap mangan ibana dohot na so marsunat. I ma si Kornelius na sian Kaisarea. Alana ndang bangso Jahudi ibana, halak Romawi do ibana. Ndang tarsunat ibana, jala ndang bangso Yehuda. Alai dung dipatorang si Petrus ma i nangkin, songon dia Tondi Porbadia tong bongot tu halak Kaisarea i, nang pe nasida ndang halak Jahudi. Artina ndang adong imbarna. Halak Jahudi dohot na so Jahudi pe dibongoti Tondi Porbadia do. Baru pintor ingot ma si Petrus na nidok ni Tuhan Jesus. Na nidok ni Tuhan Jesus tu ibana uju i, aek do tindihonon ni si Johannes. i ma si Johannes Pambaptis, alai Tondi Porbadia do dibehonon Tuhan. Jadi diingot si Petrus ma i. Jala dididi ibana ma si Kornelius na sian Kaisarea i gabe siihuthon Jesus. Dung dipatorang ibana i, sude ma hohom angka na mambadai si Petrus, gabe didok ma, dipuji ma Debata, angka ninna ma, asa dohot do hape halak sipelebegu dilehon Debata hamubaon ni roha asa mangolu. Gabe berterima ma angka na porsea di Jesus na sian Jahudi, bahwa di luar ni Jahudi pe sahat do barita haluaon, sahat do tong Tondi Porbadia i, sahat do tong pasupasu Debata. Huria ni Tuhanta na hinaholongan, aha ma na boi taringothon sian turpuk jamitanta on? I ma songon topik ni minggunta sadari on. Dilehon Debata hamubaon ni roha tu sipelebegu. I ma topik ni minggunta. Allah mengaruniakan pertobatan. Jadi, didok, dilehon Debata hamubaon ni roha tu sipelebegu. Mandok mauliate ma hita tu Debata. Sahat ma tongtong tu hita pasupasu ni Debata, sahat ma tongtong tu hita Tondi Porbadia tu halak Batak, sahat ma tu hita tongtong haluaon na niboan ni Tuhanta Jesus Kristus. Sahat do tu hita i sahat tu tingki on. Ala memang Debata sandiri do na mamillit bangso Batak gabe bangso. Ingkon ingotonta do i da, ndang na hita mamillit hita gabe Kristen. Nang pe hita Kristen sian ompunta manang sian natorasta, alai sabotulna Debata do na mamillit hita gabe bangso. I do, ndang na hita. Sadia dalanna, ai Debata do na mansuru ompunta si Nommensen ro tu tano Batak. Aut sugari ndang ro si Nommensen, sipelebegu dope tongtong. Jadi mandok mauliate ma hita, Debata do na mamillit hita. Disuru parjolo si Leman dohot si Munson laho tu tano Batak, pararathon barita na uli. Asa marhamubaon ni roha bangso Batak i, asa unang gabe bangso sipelebegu. Dilehon ma, diutus ma si Pandita Leman dohot Munson. Alai aha na terjadi? Dipangan halak Batak do nasida. Diseat, dilompa, diala, dipangan. Holi-holina naeng adong do di sana juga sude. Artina, boi pe idaonta disi, memang bangso Batak andorang so hakristenon, bangso sipelebegu sian jolo. Alai memang Debata do na marsangkap, molo Tuhanta mandok saut, ingkon saut. Nang pe mate Pandita Leman dohot Pandita Munson, disuru ma muse i ma ompunta si Nommensen. Alai si Nommensen malo do, ndang songon Pandita Munson dohot Leman. Molo Pandita Munson dohot Leman, pintor sahat nasida langsung tu Tapanuli, langsung mandok salom tu halak Batak i. Ro halak Batak i dibereng, bah, bontar, tabo do roha jagal ni on ninna, pintor diseat. Alai ro si Nommensen daong, malo do ibana. Diparpisohi Debata do ibana. Ndang pintor ro ibana tu tano Batak. Jolo singgah do ibana di Tapanuli Selatan. Disi ma ibana marsiajar bahasa Batak, jolo diparsiajar ibana do bahasa Batak, budaya. dia parngoluon ni halak Batak. I pe asa ro ibana tu Tapanuli, tu tano Batak. Jadi, di na sahat ibana parjolo ndang salon didok ibana. Horas. Jadi, tor mabiar halak Batak i, diboto bahasa Batak. I ma malo Sinomenseng. Jadi mandok mauliate ma hita tu Debata, dilehon Sinomenseng ro tu tano Batak mamboan barita na uli. Gabe ndang bangso sipelebegu be hita, songon na nidok ni topik on, gabe bangso na marhamubaon ni roha. Gabe bangso ni Debata marhite Tuhanta Jesus Kristus. I do sihamauliateon marhite topik on. Jadi, sapala naung dipilih Debata hita bangso Batak gabe bangsona, unang marisuang. Unang marisuang pamiliton ni Debata. Ai memang naeng sude do nian jolma diselamathon Debata sian pardosaan. Ai didok do di Johannes 3 ayat 16. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on. Memang holong do roha ni Debata di portibi on. Alai tabereng udut ni hata i. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, asa pola do dilehon Anakna na sasada i. Asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na so ra suda, na saleleng-lelengna di Ibana. Artina, holong do roha ni Debata tu sude portibi on. Alai anggo haluaon i holan na porsea tu Jesus do i. Jadi, holan Jesus do na boi mamboan hita tu harajaon ni Debata, mulak muse tu Debata. Ndang adong na lain. Jadi, so tung marisuang pangkophop ni Debata di hita marhite angka ompunta, gabe boi hita sihuthon Jesus, unang marisuang. Tongtong ma hita podahon tu angka ianakhonta i. Asa tongtong setia sampai akhir mengikut Yesus. I do angka na sahat tu surgo. Mauliate ma di Tuhanta, dipasupasu ma hita na mambege hata. Amen. Taitehon.